Le agaga fiafia e ofo faatalofa atu i lenei vaega o le aoauli, o lea ua talaitiiti le afa le itula e 1 i Samoa nei, ia e faapena ona uiga tusa atoa tatou faasalalauga maimoa faafogafoga a le tatou atunuu, o lea ua faapena foi ona mamafuta ai ma le Afioga i le Komesina o Faiga Palota, le Afioga ia Tuia Felauaiga, se i tala foi le tofa ma aumai se saunoaga tusa ai ma le Tulafono ia ma le polokalame o tulaga e pei ona i ai. Ua manatu e le o se mea laitiiti le tulaga lea o le a agai i ai le tatou atunuu. E faatalofa atu i lau Afioga Tuiaufilalo i lenei vaega o le aso. Manatu e ui ona o lea ua taoto i paga le tulaga e pei ona pasia ai le Lipoti o Teuteuga o Faiga Palota, Tulafono o Faiga Palota, ae manatu e lelei lava le aumai pea o se saunoaga i lau Afioga e faamanino ai le vaega lea, aua e i ai lava atugaluga ia ma manatu foi o nisi atonu e tele ni vaega e ono faafitauli o le a tulai mai i lea vaega o le teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota. Ae lelei aumai le saunoaga a lau Afioga, o afea le faamoemoe o le a amatalia le fuafuaga lea? Malo, faafetai. Ia, o le faamoemoe amata i le aso 8, 8 Aperila ua faagasolo toe lesitala uma o tagata foi lele ma vaai palota. O palota lea e uma i le 2026. O le galuega la amata atu ia maaa faasolo mai i le uafu i Aleipata, taamilo i Falealili, Siumu, o Safata, Lefaga, Faleaseela, Falelatai, Samatau, Aiga i le Tai, ia agai Alofi i le Sagaga loa laia, ona nei loa lea o le galuega Savaii, fai uma loa Savaii, uma mai loa Savaii. Toe faauma mai. Fai loa Faleata ma Vaimauga. O le faamoemoe ia amata i le aso 8 Aperila. Ia, a o le fuafuaga lava ia tatau ona oo i le faaiuga o Mati, ua taatia le lola lola palota E galulue ai le matagaluega. Lola palota na taatia. Ia, toe avatu loa le taamilosaga lona lua, o le ui lava i le taamilosaga lea e toe siaki ai. Na la na lea toe siaki ai galulue ai le ofisa ia ma pulenuu ma sui tamaitai o nuu, ona o le faatasi. O siaki uma la i le tagata maliliu ua ai ai pe tagata foi Faamama le lola. Ia, ia, a foi la ua punga lea lea ua koia. A, pe lesitala loa. O le tele o tagata i totonu o lola palota i le taimi nei, e le o atoatoa faamaumauga e tusa ai ma le Tulafono. A, mafuaaga na lea ua toe faatino ai le galuega, leaga e le o atoatoa faamaumauga o tagata. A, leai se ata o se fanau, leai se ata o se ID, leai se ata o se passport, o se ata o se penisione foi lele. A, o mea faamaonia ai foi lele ia le mea lea e alaala ai, aemaise o Faamaumauga mai tagata. Faamaumauga mai tagata. A, ia, o le galuega lena. A, 10 lava masina le faatino ai le galuega, o se taimi e le laitiiti le taimi lea e faatino ai, ona e matua totoa le tilotilo i le ofisa. E alu le galuega foi lele ina ia mautinoa, a, ua maua uma faamaumauga e tatau ma le fai tagata i totonu o le ofisa ma faatino ai latou lola palota. Ia, o le galuega tele. Lona uiga o lea o le a agai i tua le Matagaluega. E taamilo foi Matagaluega e fa vaega, fa teams ia taamilo i tua e toaiva. Ia, e galulue uma e amata i le itumalo o Aana, faataitaiga, ia, e amata i totonu o nuu taitasi. O le afioaga, o le itumalo. Seiloga ua uma le polokalame lena, nei i totonu o le isi itumalo. Faapena foi le galuega. Ae ese ai le isi vaega lea taamilo i totonu o le taulaga, totonu o Matagaluega, ma pisinisi, ma faalapotopotoga, ia ma nofoaga foi ia, nofoaga faitele la e tele tagata feoai. Leaga la na mobili ai totonu o le taulaga. Ae ese foi la taamilo foi lea i nuu ma afioaga. Faamatala o le a le mafuaaga ua leva ona ua leva e saunoa ai ia itumalo ia la maea Savaii a o lea la toe faauma mai le le a se mafuaaga ua leva ona faamulimuli itumalo ia e lua Vaimauga ma Faleata. O le mafuaaga o le faamulimuli, ona o itumalo tetele lava. Tele lona galuega i itumalo ia faatoa saosao. O sili foi itumalo ia e le tele tagata ia e iloa pe le po maoti. O te ko ka te wa. E tele la le galuega faamoemoega mea na le pule ai le galuega faataamilo uma ia uma mai uma te uma i nuu ma Savaii. Ia oo mai loa lea i i tele le taimi e tilotilo totoa ai loa ia e fa itu e fa ia nofoa i fa itumalo a Faleata fa i vai i Vaimauga e le laiti. A o lona pito tetele foi na ia i totonu o le ia o le mea lena lea na taua faapena se i faifai ia tua ia. Ia ma loa ia lava focus i luga o itumalo ia faamama. O fea le tulaga lea ua manino ia tonu lava ia o Samoa nei. Ia, masalo pe ana o le vaega lea o lea ua toe foi le Matagaluega e toe faafou le resitala. Faapea le tulaga lea. Faatali mai o ofisa ke taamilo foi le ofisa e fai au o lou filima ma tuu lau aka. O le isi auala faigofie. Faigofie le. E le faatali foi le atunuu se i e alu i taimi e oo atu ai le. E tau mulimuli atu le ofisa a la ua i uma faamatalaga na o le ofisa se i atu luga o le system. Se tau ua i uma. Afio ave atu lau aka ma luma lau filima. O le taimi lava e aumai le po o le ata ma lumi lou filima, fiti loa ma lou lolo. Ae a faatumu mai online le vaega muamua, faatumu mai ai details ma uma ia. A ua faamaumau. A sau lea queue i luga o le matou la e talanoa atu matou ia oe, la ua i ai, okay, ua atoa mea ia, koe la o lou sui mai, o le ata. E queue lava la i luga o le matou system, lou igoa ma lou ma lou. A o le taimi e te sau ai i i, o lau aka ma fai alofa, o kono te atu i lou lou electronic system mea fou. E leai se faiga. Tatou atunuu lava i le faatupu tagata ma mea faapena. Na talosaga foi na tatou atunuu, ua nofo lea la lea ka amata nei le galuega faa-Resitala i aso 8 Aperila lea amata foi ia Gaumaa 2, faasolo atu i Gaumaa 1, alu atu i le Maaponiti, taamilo atu le atu Aleipata, alu ifo i Falealili, taamilo atu i Siumu, Safata, Lefaga, Faleaseela, Falelatai, Samatau, Aiga i Tai, ia, Aana Alofi 1, 2, 3, 4, sau i Saga, 1, 2, 3, 4. Nofo loa i ina, me'i loa i Savaii, taamilo mai Savaii. Uma loa ma Savaii, toe me'i mai loa i i, alu loa i Faleata ma Vaimauga. O fea la le fuafua le polokalame a le Matagaluega e faamuta ai la ia le resitalaina uma lea pei ona e saunoa ai, uma ona notice la fai toe faaiu mai. O le plan A o le ofisa, faaiuga o Mati. Ua taoto le lola muamua, ua taoto le I le tausaga fou lea. I le tausaga fou, Mati le tausaga fou. Amata ia Aperila le tausaga lenei, a o le faaiuga o Mati le tausaga fou le fuafuaga a le ofisa. Plan A lena, Ua taoto ua taoto le lola. Lola lola lena, taamilo atu loa ma matou, taamilo loa matou vaega i le taamiloga, taamilo taamiloga lea e galulue. O le galuega la lena toe galulue o fono faavae lea e toe afifio ia sui o nuu, ma sui o tamaitai o nuu. Foi na afifio foi ma le faipule maimoa i ai le galuega. Ae faatino lava e le ofisa le galuega. I galulue faatasi ai ma le pulenuu ma le sui o nuu. Tusa ai ma le Tulafono e review le lola. E i ai nisi tagata o misi, e i ai nisi tagata o laina ma le lola o le toe i ai. Ia, e faapea la ai foi pe i ai ni tagata e le gata o latou itumalo la e ma le lola. O le Tulafono, o le avanoa foi la lena i lalo o le Tulafono, e mafai ai ona aumai le petition a tagata, aumai lau faasea i le Komisi, ma tau mai po o le a lau faasea, mafuaaga po o le tagata ia e te fai mai e le tagata o le itumalo lea, ai le sala o le itumalo. E e la le Tulafono. Ia, na mai foi la i fai galuega a le Komesina e toe suesue po o a le avanoa lea i lalo o le Tulafono. E avanoa ai so o se tagata o le itumalo. I le na o le pulenuu, o sui o nuu. So o se tagata e te silasila atu loa i le tagata ia o lo outou itumalo. Ia, e le nofo totonu o outou itumalo. O la e avanoa le Tulafono e aumai ai lau objection foi lele i le Komesina. Ia, toe tilotilo le Komesina i po o ai la tagata. Ia e silasila silafia foi, E foi i ai aulape o le Tulafono mo tagata foi lea, a, e aumai ni faamaumauga le sao i le ofisa. Ia, o lea e i ai, a e le gata sau, ia, e toe fai A, so se tagata na te aumai se faamaumauga sese e taitaiga sese ai ia le ofisa. Ia, o lea e aumai Tulafono e sala, e faasala ai tagata faapena. A. Ona le manino le vaega lea, a e le palota e i ai le faasalaga e aafia ai. Faapefea ia nai o tatou tagata o lo o alaala ma faapao i atunuu mamao, maea ona resitala ae te i ua le palota. Ia, E au i ai le Tulafono. E tasi lava le Tulafono lea tatou te galulue ai, a o le Tulafono fai palota lea. A, mo tagata Samoa, ia o Tulafono lava lea e i ai. E aafia foi. E aafia uma. A, tagata uma. Seiavagana ua isi teuteuga o i ai, a taimi nei la e galulue foi Kapeneta i isi teuteuga, a, e iloa pe te i sau ai nisi suiga o lena mea. A, a o le Tulafono as it is i le taimi nei. A, ia, e le, e le, e le, e le ese le Tulafono e apply ia oe e nofo i Samoa ma oe e nofo i fafo. O le Tulafono lava. A, ia, a, ia, o le sala e sala. E i ai le, e i ai le finagalo o se tasi o o la le taua lona suafa, ae o se tasi foi o sa avea ma sui o le Palemene o le atunuu. O le suiga lea ua i ai i le online registration mai o tatou tagata, o la e tele se aafiaga ma se faaletonu o le a tulai mai ai ona e faalagolago i le faamaoni o le Matagaluega, lo outou Matagaluega lea e nafa ma le faatinoga ina ne i mafai ona i ai ni auala faalatoi ona fai i le galuega lea ma faaletonu ai nisi sui. O le a sou finagalo, e mafai ona tupu lea mea? Ia, e talanoa pa au ia i le tulaga foi lea, pai le matagaluega foi lea. Ia, ma mataupu foi lea o le faamoemoe pe lesitala mai sau i palota. Aua e mafua ona e lesitala, ona o la e te i ai lou faamoemoe i te palota. A, palota lea. E leai sa ka sau e lesitala fua e, a, e leai se faamaumauga sau e lesitala, a, ae le palota. A, lesitala. A, o o a, isi o Na ou toe manatu le vaega lea lau Afioga pe masani i le taimi foi lea o faiga palota e tatou te tatalo ai i nisi o vaega foi ia mai Matagaluega a le Malo. Ia, E gafatia e le tou Matagaluega ia le galuega lea o le a faatino po o le faamoemoe e valaau foi ia fesoasoani mai nisi o Matagaluega. Ia, o le galuega lea e fai nei o le lesitala. A, o le fesili pe gafatia e le ofisa, gafatia e le ofisa ae moomia le fesoasoani. A, e faamanuia faananafi interview o tamaiti. A, o lusu ia part-time, part-time, part-time fesoasoani i le ofisa. E lead lava le ofisa ae moomia le fesoasoani. A, e sikaiga o mea mea faapena. A, e 20 la tamaiti ia e faamoemoe faaopoopo i le tufa foi lea matou tino ia e lima ia e fa lea taamilo i tua ma tasi lea taamilo i tua. O lea taliga matou tamaiti foi ua uma mai UPY. A, i le skill foi lea faaaoga computer mea faapena. A, sa foi tamaiti ua uma le 13, a e lelei. Ia, la e lelei. A, a ua ua interview pena. Ua aso fai interview sa i ko le 20 tamaiti, a, part-time. A, galuega lea, o le sisi o galuega lea e alu e 18 masina, lua ina 18 masina le part-time. A, ia, ia le e sau foi le ua o la e aoga, a, o tamaiti o 18 masina la le part-time lea e fesoasoani. 18 masina part-time. Ia, e faafofoga mai lau le tatou talimalo lea la talimalo. E mo e amata atu ai i le aso 8 Aperila. Aua e o atu i le aso, o le aso 7 le aso Sa. O le aso Sa na e o i tua o atu o nofo i faletalimalo. I nofo i faigaluega. Nofo i faletalimalo. A ko se igoa o le mea ma latou aiga pe a oo mai i le aoga. Ua maua mai le taamiloga atoa lea. E oo mai i aoga, faatoa oo mai nai latou aiga ua maaga mo mai. A, ia, mai le usu mai taeao, le ua ua latalata mai. A o le taamiloga atoa lea e tau i le Samatau, aiga i le tai. Ia, nofo mai faletalimalo, faletalimalo Australia e maua mai le matou funding i lalo o le tautai Development Australia. Faatupe mai Australia. Faatupe i Australia le operation atoa. Mataitia se faatupe mai le funding Australia. Ua ou le maua foi se tele. I manatua le 2 tausaga. O le tausaga nei, o le tausaga. Ae fai lava se tele. I lalo i se matou tausaga. Ua le nofo faletalimalo. Ia, taavale venti le faaaoga lea la. O le matou saga lua taavale. Ia, transportation, hire o taavale, o le nofo accommodation, o meaai, lelei taugofie. O te fisa fai le Matagaluega le Taimi nei 56 lau tulaga. Ae matou foi le mafai na o matua e tiai galuega o le hau galuega ofisa e fai. Na o teams ia e lima, tai iva tagata le tou team tai. Na iva tagata team tasi, tai lima team. E fa lau team sa taamilo i tua, a tasi le mobile mai fafo. Taamilo mai le Malo, ia o pisinisi, kamupani. Matou nofoaga foi le o tatou maketi, O le agaga ia, o lau avatu lau aumaga, o alu le aso le koe. Faasino lava le lesitala tagata ma faapena. Malo faafetai lau Afioga, i se saunoaga e taualuga ai foi, aemaise foi se tuualalo i le atunuu le logologo ai foi ia puialii ia le matafaioi a le Matagaluega o le a faatino ia galuega a le Matagaluega lau Afioga. Ia, faamalo ma faafetai. Ia le agaga foi le talosaga mai o tatou atunuu, o tulaga tele, tulaga i lama tatalo lava le matou manuia lagolago o le atunuu. O le matou galulue faatasi sui alii sui tamaitai o nuu. Ia ae manuia lagolago o afioaga taitasi ae. O le talosaga ia afifio ane i lenei ua agai atu ai ofisa. Silasila foi na vaitaimi e le i o tua sa mai le atunuu. Leaga galuega tele lea, lea ua o atu i tua i galulue tonu o nuu ma afioaga foi. Talosaga atu le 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 afifio atu i toe fai atu le star, pule le ata ma pule le fuliga, le gata i le lelei lava le afio o le tagata pule le star. Mo mo sau ID. Aua o le galuega lea e lafu i tua, e te afio atu loa e taimi te lafu ai i le fai loa le tupu se mea faapena. O lo o i ai lava Tulafono o faatino ai galuega a le Ofisa o Faiga Palota. O le mea foi ia na tausili e le aufaigaluega o la e malamalama uma i ai. E faatulafono uma lava mea uma i mea e tatau ona fai ma mea e le tatau ona faia. Ia, e se mea pule i lena tulaga. O le a ua foi silafia e le aufaigaluega Tulafono ma amio pulea ma aga tausili a le Ofisa o le Faiga. Manino la le vaega lea seiloga e agai mai nei i Samoa e pue le atu atu ai ma ua maua lona igoa lona suafa i Faumalo. Sa mea ma ka kare ma kuma ka kare me ka te ke online mai ari. Ia, seiloga ua e fio i ko te fio ko le vaega pe te fio mai ofisa pe te fio e te fio ko le tagata i e fai ia ia biometrics. Ma faatiti lo mo le mo lo. Le aso 8 o Aperila lea ua saunoa ai aafia i ma vaega ia o transfer o tagata palota mai isi itumalo i isi itumalo. O le lesitala fou lava le mea. Vaega uma. Vaega uma ua alu uma i le mea. Ae silafia la o lou papa la e la e pei o le itumalo taimi nei la e pei itumalo le tatau na i ai. O le faasaoga la lea ua alu atu tau na e faasao le mea kei ai. O le agaga lena. E le gata i le faasaoga o tatou lola, a o le faaatoatoa faamaumauga ma le ofisa e tusa ai ma le Tulafono. O le tele o tagata, ma e faapea e toatele o tagata, e ova i le 60% o tagata lea i totonu o le lola 2021, e leai ma se faamaumauga e tasi o totonu o latou, latou faia lea. O le aso ma au la i fai i ofisa la i uma faamoemoe. Leai ma se leai ma se se faamaumauga faamaonia o le aso taeao. O le sesegi, ia, o o faamaonia tatou no ID. O lau a le o lau pepa whānau, o sau passport, ia ka matua, o se penisione, ai o penisione. O mea sa documentation la, e misi o le o mea la na, e fia o le ofisa koe a wau ma mai, e kūkū mawhai. Ia mau tingoa ai, o ko ko ma ko ngā mea ai o Malo faafetai i le saunoaga a lau Afioga o lea ua manino ia le vaega fou lea o le a agai i ai le Matagaluega. Ae o le fesili lava ia mo le piliota lea faatoa lea ua lea ua lava ona faaiu. O lea o le a tatou aulia ia le isi faiga palota toe o le tausaga fou ia palota loa 2020. O i ai lava nisi o lo o faapena ona faafitauli tulou le gagana o faaaogaina o lo o faapena ona i ai faasalaga o lea o lo o tau tulituli e le Matagaluega ona o tulaga faapena e pei o isi pale na e saunoa, a o lea o le a au ai nisi faiga palota o lea e tau valaau tagata. O toatele lava lea ua oo mai i le ofisa. Atu loa foi lea togi mai. Pei o latou ia ua aumai faamaoniga sa malaga i fafo. Ofisa mamai. O pepa mai mea faapena, ia o mea faapena, o taimi faamaoniga. O le a mafuaaga na ala ai a o le isi le isi mea totogi. O le toatele o isi latou o mea totogi. A vaai loa i le faasalalauga sau loa totogi. O le Tulafono, e le faapea se isi mea e fai e le Ofisa o la e usitai i le Tulafono faagaluega mea faapena. Ae ou te lagona isi tatou talia ia teuteuga aua e pei ona fai atu o lea faatoa mai teuteuga muamua ia lea na avatu nei. Teuteuga na avatu nei, o teuteuga o le Vaega 10 o le Tulafono e tatala ai online. Pei ona faamatala muamua. A o le teuteuga i lona vaega 23 o le Tulafono, e aumai ai le malosiaga i le Ofisa o Komisi, Komesina ma lana Ofisa, e faatino ai ia le mea lea o le a faatino nei, le mass registration, foi le totonu o le 10, le vaitausaga o le 10, 15, e amanaia. O le uiga lena tala lena mea pe amanaia. A faapea o la e tusi lea foi Komesina e tatau ona faatulafono. E le manaomia, tulaga o le tulaga lea o tatou ola. Ia le manaomia, no. Silafia foi tatou faiga paeaiga ia tai 5 tausaga. O lau fesili mulimuli lau Afioga Tuilaepa, ua i ai se fuainumera faataitai foi lele o le tilotilo le Matagaluega nai o tatou tagata ia e online mai, resitala online mai atunuu mamao. O le a i ai se fuainumera tau faataitai e ono i ai pe afai o Leai, o le mea ia la foi atu ai tagata ia pe fia resitala mai pe leai ma vaai loa i le taimi a e agai mai ma resitala mai, a o la e tilotilo i fuainumera fuainumera ia lea maua i taimi nei o le aofai o tagata la e nofo i Niu Sila, tagata Samoa Niu Sila, tagata Samoa Ausetalia, tagata Samoa ma Amerika. Ia o ia le tetele ai a. Ia a o lena foi aofai, e le faapea e sitiseni Samoa uma tagata. A, faamaumauga ia Niu Sila, faamaumauga foi tagata tagata i le sootaga Samoa. A, ia la e le i oko la la aofai tagata sitiseni. Registration. O le online registration o la e tonu o le Tulafono 2019. A, o le eseesega o le i palota 2021, e le i se portal foi lele online. A, e te alu ai e faatumu mai lau application. A, pea faatumuga o lau visa foi lele e te apply online i Niu Sila, nisi atunuu faapena. Sa faaaoga le email. Sa faaaoga le email foi lele e lafo atu i le form ia oe faatumu mai, pe lafo mai oe. Ia faapipii mai ai lau faamaumauga foi lea. O tusi folau, ia po o sitiseni, ia po o a. Whanau, ia faapena. Mea ia molia i le galuega ma le faatinoina. O le eseesega la lena. O le taimi lena 2021, na fagali mea, a le taimi nei, a ua i ai le portal i luga o le website o le ofisa. Faatala la i le aso 6 nei. Faatala i le aso 6 nei. O le eseesega muamua lena. A eseesega lona lua, o le Tulafono sa i ai, lea sa i ai, 2019, na o tagata e nofo i Samoa. E mafai ona resitala mai online. E aofia ai la ma i latou foi na galulue i ofisa konisula ma ofisa Samoa i fafo. Ia ma tamaiti foi ia o scholarship. Ia ma tagata ia o galuega faavaitaimi, ma foi ni tagata tumau i fafo mai, pe foi mai. Pau na tataga na Tulafono na faataga ai, resitala mai online, taimi nei la, ua tatala. So o se isi la. So o se isi, pe te alaala i Samoa, pe te Tutuila, pe te i Amerika, po o New Zealand, po o sea, na lou alu ai i luga o le website, ia, la e i ai faatonuga mo te fai. Ma i ai le application. Application lava na tasi lea e sau sau i te resitala ai. It's the same application. E tutusa foi le process. Pau le mea eseese ai, leaga la e fai mai online lau resitala. Pii mai mau faamaumauga. Ae le atoa la lau resitala i lou alu lou luga i lola i le taimi lena. Seiloga e te afio mai i inei, e pule ou ata ma pule ou ata ma fai au biometrics. Tusa ai ma le Tulafono. Faatoa iloa le ua vafiti loa lou luga i lola. O lona uiga la o le saunoaga, o fea lava le atunuu, Amerika po o fea le atunuu o lo o i ai so o se tamafanau a le atunuu. Agavaa i luga o le online. Ia, agavaa i luga o le online, ia ma i ai foi agavaa i lalo o le Tulafono. Faamanuiaina vaega. Ua i ai, pe a fai atu e matala loa. E te alu loa i luga, ia, a i ai faatonuga. No, agavaa le fai mai le Tulafono muamua, o le tasi o tausaga. Lona lua, o le sitiseni Samoa. Agavaa le Tulafono. Ia, lona tolu, o le residency. Ia, lona uiga, i lalo o le Tulafono, afai lea e faailoa Niu Sila, e sainia ia, aua alu i le quota po o mea faapena. A o le sitiseni Samoa, o le tasi o tausaga. E saina ko Samoa. Resitala mai online. Ia, faaaoga laia e matou le faamaumauga o le Ofisa o Faamaumauga foi le statistics a tatou. Tusinainoa foi lea, le latest tusinainoa lea na fai e le tatou atunuu i le 2021 foi, 2020. Ae fai mai le Tulafono, faaaoga le mea lena e faamaoni ai lau residence lea sa i ai nei. Ia, o le Tulafono. Toe ia Samoa nei, lea na tatou iloa i le faasoa mai foi ma le saunoa mai foi i tulaga e pei ona i ai le online registration o le atunuu. Ni faafitauli o le ua pei o lea atugalu nisi e le lava le 18 masina lea ua i e faatino ai le polokalame. E le lava le 18 masina. A foi lea na fai atu lea na tatala online i le palota 2021. Ae na o tagata Samoa. Le nofo i Samoa. Lea sa, lea sa, taimi lena lea na fai lava ma le resitala. Pe mea la fai nei, lea sa fai le sauniga mo palota 2021. Ia, na le, na le, na le ua vaiaso na fai ai. E fua mai la lua vaiaso ma le 18 masina. Lea na malipi ai fale, fai totogo o le, a ua, o le mea na e tupu i le mea faatoto ma, ai titi taimi fai ai. Ia, e matau mai la 18 masina. Ia, taimi kau ai faaiuga Setema tausaga. Faamatala lea o se isi lea avega ua faaopoopo mai le le tiute fai a le Matagaluega mo i latou ia o lo o auaunaga le pāpālou le Ia, o le galuega ia o le Ofisa o le Resitala Faatauagavaa. Resitala Faatauagavaa. O le galuega faifaipea a le Ofisa. Le tala lea mo tusa ai ma le sa i le Tulafono muamua, na o Samoa, a ma si vaega lea galulue fafo, ma o le fafo ma galuega faavaitaimi. Ae leaga la lea ua tatala, ua ese exemption la ua lea ua tatala. E te ko te igoa i Falealofa na lesitala mai Auasa e te le fia. Nai o sau mulimuli ai le se taimi. Ia na na ka ko alo mofiti mai mea e le i ai au mea uma ai. E fai atu lo mala malie. A mea mai isi au mea ia le isi ka nga mai faamolemole. Ah. Ia a ka atu mo lai a ko. Ia a na fai atu le vaega ia fiu ai lo i se tu lo wapa ma. E vave. Ah, ia se koe mo. Ia galulue faatasi. Ia galulue faatasi. Ai po talosaga atu na le malu o le atunuu. O ia lagolago i galuega a le Ofisa o lo o faagasolo atu nei. A o ma le agaga faaaloalo i le tatou nuu ma afioaga, tulaga malu tai, outou afioaga taitasi, ia, o ia le fesoasoani atu i galuega, o galuega a le atunuu. Faiga palota, faiga palota o le atunuu. Sa i ai foi tofi foi e itumalo. Taua ia o le lola. Aua e faaletonu le lola. Faaletonu foi se iuga o se palota tatou. Ae a mautu ma lelei lola, ia, a faapena foi ona sologa lelei le galuega. O le talosaga atu lena i le tatou. Ae faafetai mo le avanoa. Malo. Ua maimoa faafogafoga le tatou i se faatalatalanoaga ma le Afioga i le Komesina o Faiga Palota le Afioga Tuiafelolo e pei ona ia saunoa e faapupula ma faamalamalama le tulaga o le a faapena ona agai i ai le faatinoga a le Matagaluega e pei ona resitala atoa ai le tatou atunuu i le lola palota, aemaise faamalamalama foi ma saunoa le Afioga Tuiafelolo tulaga e pei ona i ai le resitala i luga o le online. Lea o lo o i ai nisi o finagalo o lo o faapena ona atugalu ai nisi o le atunuu. Lea ua saunoa manino lana Afioga, faigofie ma e le o i ai se tulaga e ono tutupu ai nisi o faafitauli ma o lo o talitonuina lava le faatinoga a le Matagaluega o lea faamoemoe. Taualuga le tatou polokalame, manatu o le a i ai se isi faaopoopoga, se isi aso muamua le outou auauna nei o Gana Savea ma lana Afioga. Soifua ma ia manuia. Soifua.